Guys, kumríksudung Mising réngam appíng. Ngolopé Anjali Pegu bí silo ngo birthday dokkolo gída, ngo kumríyíng sé ngoluk naniké omek tangko. Édémpé botta bimang baru, koné dé kapdam da niyomo pajjopé cake dém kati, mane cake gom katigela kokang kídím mane goggela doboyém da. Odokké nolum ngo dekhaiyé, ngok video sém nolu skip mapé kala dubitoka. Gípítobo gísadakbo ngolu. A few moments later. Supak pura hojaila dubo, balloon selun phutaila bandil du. Gídí tato bísing gíta. Supak cake dém katiyébo. Édé ai tango. Garka. Hey. Atulina mépodang ni. Mépodang to. Cake katpai bai supak. Ai, kangkanodang ko cake. Donam kamala to. To you. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to Lina. Happy birthday to you. Balloon dé phutaito. Balloon. Happy birthday. Ba, cake dé kati dubo, cake katin koné dé. Pura. Ati kama ha. Ati sin ma, ati sin ma. Hi guys, ngo supak birthday dogel gídakkubo. Odokké ngo video hogor lebo, bye bye. Gíkubom to, bye bye émto na.